Ní Peile Mionúir Uladh bóta an Cabhán ó ghabhar sa héinjog. Ina going a gléicceannis Peile Mionúir Uladh Electric Garden na bliana seo bhí fearn láidir ó Tyrone. Cuca arn ardó chuir na nathirí bharí am líana. Bhí Carach Bombernach agus Mark Hart a Bark Brewster na ceann seo. Maise Tyrone agus iad mar cinneal in aon na gíthe cé ggóilte ag teacht cinneal tras farca sa cúineann seo sílam go bheice muid chuid mhór gáil tríd na láhain seo. An inéon ráha go bheith sin dinta agus in chéad scór fáte. Tá sí sin Amy Harnsastan an scór James Mulgrew. Cé nach bhfuil scór fáte go beidir go méid sé táhaach an sealamh a cinnealt má tá sé don a geic amach chéanna bhuacans. Agus botúna dinta cup agus an fel fáte leis ag Tyrone dáintear bandla seo Garrity ag gearisteach. Se letití ach tá siad ná ceann chuir Harnsastan. Má cinnte leis an cleachtaí a rinne seachtaine. John Donald a rúm brise sin sola bhuairse an kick sír. Mach fáil a Brady. Chine sé beidir turfinn sór dúbailte sin, tá sé tíbiste a chuilt an ceann amsú when í gáin a réiste leis an slúa an ceann sin Harnsastan ag Jake Brady cúning glóte. Se an lá tosach ón lang. Carried a ceann das. Agus a cúnig ar an Spórt a chrothú. Úirt an seans a chrothú tá agus é sin fáte cóiltear na dár iirecht. Bhí mí ábéidir le Kim McDonald na chuine sé gríim ar gan sin. Sé sin ag faoin pointe níos túise agus mí álamh na roiile le beidir cúil amsú. Beidir goil seans an tíobh sin inis a Carl Smith. Smith. Bhí sé cuineúir tuaid faoi. Fáganteach fáil le Donahua. Agus má tá sí sin an sin scór lé. Oh, Captain Scush tíh mó John Donahue. Ja, tá sé bratáiriste. Bratach áthrithe an sin chartha go háiriste agus fan go bheice díreach las muid an stúan sin agus scór mór. Tuair sé faoi mata seantaige. Beidir amnis ag go gábhan bheith socraí agus tóisteach an feilcáilte go bón tálób á leis. Mar an cúlban an tíbhile an farchamá. Graham. Agus an ceann seo taistil. Agus tá sí taistil Harnsastan Graham. Tá Tyrone níos fáinní in this an líthráid agus beidir a géirí scór bhaine eile a éilrimh le haman seo. Mulgrew leis a seileh. Se ggéiril sa tóir tinta go maige fósaigh amach Mulgrew na cúis na bróige ach an ceann sin chuir Harnsastan. Agus uintí sinna heistís mar duine gholisteach fear láidir luas faoi agus a módíireach. Tá luas faoin ionsaí seo agus tá spás acu. Fáteag Donahue. Fear tíbiste. Sinna Riley, Titan Riley. Tá Quigley tíbiste. Fáteag Quigley. Ó, tá sí sibiste a gól. Nathan Quigley. Bhúilte fear híón ach bhúilte an angachama. Sin scór mór ón Cavan a rís tannig sé ón frí ionsaí sin agus an pás isteach. Híl a grú an deis caiilte díreach an seo. Beidir kick sír tiltte aige rin James Dilly iarach blocha le chur isteach a chláinne sé isteach agus críne sé isteach san aige. Ba bhreálah críochtú na scór a blocha línta tinta. Agus nis eistú sin a bheith Joe Kerr híar na leathain. Beidir go bheith se Tyrone agus sin náhfuil tríd lábha. Kerr gimacht leis. Fósa gimacht tá Kerr. Se cuairtú scór. Se gimacht anna nada. Agus Tommy Begale scór ítach bheith seo má an gheile leis. Fósa gimacht leis tá seanta treig Tyrone agus tu sé téis cóáil a Joel Kerr fuair an bá líróid ó híomháin Ceannais ag Fairley a Joel Kerr fuair an níor leis idir mú stú hain. Well, bei Anyam sa fapar amara cehal Fairley a daimsí an cúil ach fan go bheice tú an blocail seo dá chreiste ar fad peici suas ag Joel Kerr agus rí sé ó híomh bhhain den far go dtí an tíbhile. Agus Aidan Quinn. Spásistin sin go Tyrone agus cuppa coscéim tócaíocht an coscéim fáte ag Kerr sa gól. Sin an réalt, sin an ochar. Well, sin é go díreach agus díreach in an Cavan an cúlbaire a ahrú an céad rud le January ag an líthráid a feicú amach as a líonta an héanach a ríist. Far ebre tríide an seo an héana dá féann sé rá sé, tiontaíonn sé amach agus anna chríoch ar fad díreach isteach sa líontan. Cé bhfuil chuúgfaointe de na fórne mark. Harn Chescanú, but you're a match in that trip. Sha, I thought you made Jim or who Lewis sa Kiad Lager here, Kenil Gerglaxid Kim Shear, Agus Gileshi Baryak, Massady Ronchen, Lake Hammer, Race Joe, Careless scoring together. I know Safata, Mata Shaliachma, Gisakar, of course, he pellet, to railed Fotig West Ham. A Buag Chiron,
agus tiltte go mai acu thúach legan seo. Yeah, and siú ceannas fiche grúta go agus Sinan réalt, Sinan fearrin difricht Joel Kerr at Ulster fad. Agus Bua slaughter fuiere ag Tyrone. Delighted, you know, there was stages in the second half there, you know, you thought our misses were going to come back and haunt us. We'll have to definitely look at shooting efficiency, but can't, you know, doubt the work rate of the boys there. They really wanted this, and you know, we've played Cavan twice already. The third time's always, it's tough, you know, it's difficult. So just so relieved to win.